Klaru. Fixi. Ya. É si, ya, é si mê. É kel ki nu fla e kre. No, é si mê. Ya. É si mê fla gosi li, é si mê fla. Nton se ka kel nton bu ta fla di bo nton. Klaru. É kel ki N fla é kel. Kel ki é di nos é di nhos. Sim. Não pegou assim? No, mais ou menos. Ka si. Oi. Ok. Boa tardi tudu algen ki sta na kaza. Nu sta ben diretu li na nos Kel ki é di nos é di nos. Más un bês pa tudu nos ouvinti ki ta obi-nu pa tudu mundu fóra, N sabe, i nu sta ta resebe nhos mensajen manenti manenti. Nu ta manda nhos un obrigadu pa nhos tudu ki sta la na kaza. Nhos kontinua ta skrebe-nu ki no nu sta li ta responde nhos tudu kuza. Oji é kel ki é di nos é di nhos. Nu sta li peranti dos kolégas, dos pensadoris. Li nu tene. Apresenta la na kaza. Nhu ka ta poi. Muito bem, nhu ka ta poi. Li nu teni. Katayongu. Katayongu. É si nton, nes armonia i ki nu ta da pa kontinuidadi na nos prugrama, dja nu sta apresentadu Nhu ka ta poi ku Katayongu li pa nu pa nu ben dibati sertus asuntus ki ben la di kaza pa nhos Ki sa ta sisti-nu nes mumentu, más un bes N ta pidi nhos obrigadu. I nhu ta fla nha nomi tanbê. Nhu ka ta poi É si ki é nha nomi? Di bo bu nomi ka ta fladu. Ok, nes es puntu nu ta para pa li dipôs nu ta fala. Nau, e ka ta fla si Da un nomi. kliki la. Si nomi. Ok.